two, 1, 2, 3, let's go! Alright, marheda pagkaaga po sa Sento ka boss. Welcome da digdi sa programa. Programa ang Tingog Min Barangay Morning Edition. Aldaw na kita niyan in the Webes. Pizza Jess sa bulan po ni Abril 2025. Sa pangaran ni dating konsihal Chico Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal, yon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa Alwin Masida Liobit Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 8 nin pagkaagangon yan, kundi sundo kitang alas 9 adi sa programa. Simulcast over DWRL Radyo Pilipino Ligaspi, asin po tabi siyempre duman sa mga parantabay ta drivers on the road na nakatutok kunya na pagkaaga. Good morning po. Sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Sa may mga kamatian get well soon. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na daipo nin pinagbamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak mintras nakatutok digdi sa 1FM. Kuya po ang headlines kan sa tuya na mga bareta ngunyan. Philippine Coast Guard Bicol naka-alerto dahil sa Semana Santa. Analbay Provincial Health Office nagpagiramdom kontra sa food waterborne diseases. An iba pa po tabing mga istorya o tapos na so kwana, tapos na po so ano ba yon, tapos na so holiday, tapos na ang holiday season o para sa next week ano. Next week medyo gulpi ang holiday sa next week. Gulpi 17, 18 puro yan holiday. Tapos 19, okay? Puro pulaan ka to yung kalendaryo adi. Di bali ha? Sabi ko sa ito, ang importante, ang pinaka-importante sa mga mabakasyon, po tabi sa sendang mga pamilya, baralyuhan kasi yan eh. So mga tagadigdi sa tuya, madruman sa Metro Manila, sa halimbawa nga din nakauli sa Bicol, madruman sa Metro Manila, so mga kapamilya duman mabarakasyon sa Manila.
So mga yaon duman sa Metro Manila, mauli man digdi ta, gusto man magbarakasyon digdi. O baraliktadan baga. Baraliktadan. Pero mostly kan mga bakasyonista, so arali talaga duman sa kuan. So mga nagtatrabaho, ta ora man bagang trabaho kayan. Kami nga ni medyo orala wig man ang samuyang buro bakasyon adi. Buro bakasyon man kita ta ngani na makapag-relax naman kita lamang. Okay? Di ba? So anyway, mainit po ang panahon, ingat-ingat, sabi kan Pag-asa may 19 lugar digdi sa Pilipinas na makakamati nin matindi po tabi na John, pakwando ako John, Darwin. Sena, Darwin, pakikwando si John. Alat ko na. Daya ko na. Hiling. Bay na. Diyan na sa nalugod. Alas 8 ko rin kaso. Says John. Papawakal doon. Sabay mo. Medyo nga ni maka say dito so pira ko digdi. Wala na pirak eh. Alat ko na. Alright, so sige. Pagkaaga busy kita kasi. Okay? So anyway, sabi ko sendo po ngunya na simanang ini sa susunod na simana ano pa man yun, Ruibis na no. Sunod na simana po dapat na maging kuwang kita ha. Tawanan taning pagkakataon sa satuya ng mga sadiri, sa satuyang pamilya. Then siyempre duman sa simbahan siguro at panahon dyan po tabi nin pagsasakripisyo, Holy Week. Medyo late ngon yan sa Holy Week late ngon yan sa Holy Week. So may mga barangay na kuan, may mga barangay kasi na ano ba yon, yung fiesta yung fiesta. Nakadepende samuyang barangay Hunyo na gid ang piyesta mi. Yun na baka mga kabangaan ang piyesta samuya nata late na so kuan late na po tabi so ano ini piyesta. Na late so piyesta ay so Holy Week mabilang kang pangsyam na Domingo di medyo kuan yan yun na yan magkakapiesta sa mo. Iyan tangon yan baga ngunyan na summer season uso po tabi ang piestahan ngunyan. Kumusta ka mo dyan sa mga piestahan? So iba may nakasururat na na narumdaman ko so mga pagiribat nakasurat na so piestahan ano ba naman erin kan kung day ka maimbitaran tapos sa ropa maka-uyang baga magparadiyan sa kuwan na yan maray pa kayan, may 100 pesos ka, dumang ka na lang sa dumang ka na lang po tabi sa mga U-turn. U-turn. Saan nga anong yung U-turn? So, kung saan mo mahiling na igwanin ano yan, igwanin mga kakanan, di dumang ka na magkakan. Diba? Giha. Oy, pangapudan ta sa mga politiko po maging patas lang po kita ngunyan ngunyan na eleksyon. Ano daw kung pwede tang maiwasan kasi napaka-obvious naman ining mga ginagamit nindong ano ba yon? Nakulon ka mong ginagamit na mga page may mga page na ginagamit ang problema ang problema nindo po tabi ang mga page nindong ginagamit obvious po na nasa sa Indo
Tapos sa raratakan so sarong politiko. An maraot nun ta, pang nangratak ka mo, pang nangratak po tabi ka mo, kuan minabalik sa endo, tapig babas ka mo, natangya si amo mo, gulpi bagang project na pinuunan sa naday man tinapos, makasupog lamang, natangya si amo, mabason baga, saro lang ang naobserbaran ko kasi digdi sa Albay, susog po sa mga reaksyon personally sa mga barangay. Ang reaksyon na iba. Iba po ang mga reaksyon po tabi. Kung an issue po is simple man sa issue simple on po tabi ang issue pag nakadukot ka ngayon duman sa sarong personalidad, pag nakadukot ka duman sa personalidad na ito, maraot ka naman na politiko, ano nangyayari kay ni? Pag nakadukot ka, ay nangyayari mo ta, mabason ka ngayon. Yung bagyan pigsasabi ko sa ito na dapat kung ika-politician, dapat na i-maintainer mo yung malinig po na records. Di ba sabi ko sa endo, magdirilinsya ka mo, labot bimangkan kung magdirilinsya ka mo. Sa endo man yan kamo ang guminastos. Pero pero may mga tao man kasi na dahil nakukontento. Mga politiko, dahil nakukontento po. Di kita nagkakainguragan nata. Kasi, igwa po igwa man yung kapolitiko na igwa man kipolitiko po na kung ikakaraot na kan pangaran niya, pinatunong na, igwang politiko na maski maraot ang pangaran, tabi, yaon sa na dyan because gusto ninda po tabi na magyaman nun. Ining mga taong ini, dahil man po yanin kakontentuhi sa buhay. As long as na igwanin tsansa, tangani po na makakua. Tanganing makadilinsya po. Dahil naman kan pinag-iisip susendang mga constituents. Siring kayan, igwa ki mga politikong siring kayan. Dahil na pinag-iisip so, ikakarahay kang constituents. Kundi po tabi, so ikakarahay kan sendang bulsa. Kadakol kitang bistokaan. Kaya simpre napaparaot. Sabi nga ibaga po, ura man ki kwan talaga actually, sa totoo lang, ura man ki sekreto na dahil nabubulgar lalo na po tabi kung ang pinagtitira mo is people's money. People's money ang pinagtitira mo. Tarakot daan mga yan na magtira. Sigon mo yan, alimbawa, igwa kanin kwartang 1 bilyon. Siguro po, pati na so, apo kan makuapo mo, dahil naman matios yan, Darwin. Pero, dahil pa po na kukontento, tabi, sige pa ang tirada. Matubod daw ka mo po, siring kanya, mainilawas baga sa Forbes magazine. Kan listahan kan mga listahan po kan mga Pilipino na pinakamayaman. Ang number 1 digdi sa Pilipinas, pinakamayaman po si Manny Villar. Dating Senador Manny Villar. Sinta baga sa politika. Si Villar, di man mayaman po tabi bilang politiko. Nagyaman si Villar because kan sa iyang real estate. Pirang billion so sa iyang assets nasa 7 billion US dollars gayon. US dollars yun na po tabi ang pirak ni Manny Villar. Pero ginamit yan po sa negosyo niya. Tura naman baga si Manny Villar sa politika, anyaon dyan so aki niya, tapos so saro naman madlaog so agom niya. Iyo po. Pero pagabot sa kankuan, dai po. Pero matubod daw ka muna si Manny Villar
iyo po tabi ang pinaka tapos sa mga inchik na mga negosyante. Pero ang katotohanan kayan, mas dakulon pa po ang mga bilyonaryo digdi sa Pilipinas. Ang number one po, bako manegosyante ang mayaman digdi sa Pilipinas. Ang mayaman po tabi digdi, politician. Politician. Ang mayaman. O yung kung kakaan. Alimbawa, sa rong eleksyon, guminastos kanin 500 million. 500 million. Iyan po, so ginastos na po, sinayang ninda para manggana. Sa pagula nindo po, dayan kim saray na mas dakula dyan. Igwa po. Daday man kaan po tabi o ubuson, so para sa iya. Maski mag-araduhan na sana, dayan sasayangon po. Politiko ang pinakamayaman, kaya baga sa ang taramon digdi, ika ngayon, nag-congressman ka, an harong mo, an harong mo ngaya, mga two-story sana, an auto mo, mga, an auto mo ngaya, so mga 2 million nun sa pasana, nag-congressman ka, nanggana ka. After 2 years, so harong po tabi kan congressman, na doang iskalon, ngunyan po tabi, puri story na, may swimming pool sa taas, o kaya sa palibot, saro na po tabi na, ano ba yon? Pandiurag na harong, igwa pa po tabing condo unit, ang saya po tabing auto, Mercedes-Benz. Mercedes-Benz na so auto. Tranquilohon baga. Saan siya nagyaman bilang sarong politiko? Natapo siya nagyaman, taan totoo, alam po ang congressman, piraman sana, ang bulan, 1.5 million. Panggastos yan po tabi niya, gabos, so panggastos niya, pati sweldo. 1.5 million ang bulan man sa danoy. Ipag-eleksyon, nagastos yan ang sarong congressman digdi, alimbawa 300,000 yung ano yan, 300,000 po o yan botante mo, tatawan mo yung 250,000 sa eleksyon, tangani na manggana ka, tawanan mo din mananribo, 250,000 ay million ang kaipuhan mo. Kung sumahon mo sunako akang congressman, sabi yung tang 1.5 million bulan-bulan, pira po tabian nakukuan niya. Ibaga, dakulaon po tabi marhay an nakukuakan mga politiko. Pabayaan ta sa mga saradit na politiko. Sa mga saradit na politiko, sa mga board member, vice mayor, vice governor, tapos kagawad, yan tabi talagang magdilinsya man hindi iton tawanan man ni gobernador yan ki o naman nga sa ibong project na yun patrabaho mo nga 5 million si mo man nga yan so kagawad tawan man ni mayor pag December tawan man ni mayor hindi yun naman sana yan dilinsya kaan tapos kung duman sa iyang opisina igwa man ni pondo ang mga supplies nakakadilinsya man so kagawad. Pero ang grabe ang dilensya, mayor, governor, congressman, ang pinakamatinding digdi, congressman. Lalo na kung ikapotabi, kontraktor pa. Iyan ang pinakatotoo po. Iyan ito. Kaya baga nag-argawan, magastosin da, alimbawa guminastos ka ng 500 million, sarong congressman, sa tulong taon, igwa kang pirang congressman digdi, pira ang budget, mataram ka mo naman kandeng pork barrel, igwa pong pork barrel. Taka mo ang nag-identify kang project na project nindo, kamo pa na patrabaho alimbawa, so ang sarong distrito, naka-appeal kan administrasyon, per year, igwa nin 2 billion na project. 2 billion per year. Ang kada taon niya, may 30% naman sa 2 billion, pero ang 30%, 60.
600 million. O bawi na baga so ginastos niya, dit na sana. Sa 1 year pa sana yan. Sa 1 year pa sana pinag-urulayan tidigdi. Dahil pagkasabay susunod na taon. Tapos sa final year. Kaya matatapos man ang sa iyang termino sa 9 years, 3-year terms yan. Sa 9 years, matatapos man po tabi ang sa iyang termino, si Kong bilyonaryo na. Bilyonaryo na si Kong. Sisay pa man ang malaban sa imo. Sisay pa man ang malaban sa imo na bilyonaryo ka na. Dahil naman, di ka naman matugduran kilangaw. Kaya si Kong, nakamansyon, ang auto po tabi, luxury, saka, iyan po, kundi, kan na iling, kan tao, naraot sa iyang pangaran. Naraot sa pangaran niya. Kaya bagangon yan, ginibo ng negosyo po tabi kang pamilya, so, ginibo ng negosyo, so agom. Iyon representative kan kuan. Ngunyan, madalagan pang district Osaka. Yugon mo. May isa diri pang construction, may contractor pa. Sen ka baga puluta ka. Sige, mabalik kita taon-taon lang pagkalampas kay ni. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal
bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. At ibang miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Babcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob, sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang tuloy na pagbabago na mamati dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ng distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gapos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Decidido, determinado, iboto, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota, Marina. This political advertisement is made by Kaloy Loria, Province of Albay. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Konsyado sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo, paninindugan sa karangayan, maaasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pasalamatan tapuan sa muya pang mga sponsors digdi sa Lenten Activities 2025. Pasalamatan ta Miss Evelyn Delbo and family, Rizal Street, Legazpi City, Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City, Mrs. Isosa Miranda, Miss Yelanas, City Agriculturist, City Agriculture Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City, Honorable Bibi Glinda Bongao, Governor Province of Albay, Bokland Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PNP Regional Office 5 Camp, Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City, Engineer Warren Azotea, President o District Engineer, DPW 2nd District Engineering Office, Dr. Maria Los, Tabuina Makasinag, President Bicol College, yan po sa Daraga, Albay. Yan po ang samuya ng mga sponsors digdi sa Lenten Activities 2025. Okay. So, ano pa po ang mga bareta ngunyan? Ang mga politiko
Ang mga politiko po, puro mansala talaga yan, matuga yan po. Mga magayunan, kuwang kaan pirmi. Mga magayunan po tabian, ano ba yun? Mga magayunan po tabi kanan panuga. Kaya lang nasa satuya naman sa naiyan, kung ano ang dapat nga tong gibuhon. Satuya na sa naiyan. Nasa satuya na sa naiyan po. Kung ano ang dapat ang kuhan. Kung ano ang dapat po. Kung titiwalaan mo sinda. Iyo. Isipon mo isipon mo yung agong na-involve sa krimen do sabi po tabi na inosente pa dahil pa napoprobaran dahil pa tapos tapos siyaon pa kamo ano na tayo dahil taman sa bagay iba man siyempre aguman nga ito pero kung ilingon ta igwa man giraray po yanin pagkaaram pag nanggana igwa man giraray din pagkaaram yan taduman man giraray masong gudi sa agom niya diba sus pariyusi po kaya baga sabi kan nakaulay kong amigo grabe nga yung kapatalan kung masuporta ka dyan dahil nang grabe nga yung kapatalan kung masuporta ka pa dyan diba kaya sabi ko sa indo dapat dapat po tabi kita na maging mabusisi sa pagpili bakulang po tabi na tinawarang ka 1,000 tinawarang ka 2,000 kang kandidatong yan iyon na po ang sa imong bubutuhan and remember po na ining eleksyon na ini iyo po ini ang magbabago kan political landscape nata kasi kung pipilion tayong mga totoong opisyal paganahon ta sa mga opisyal na kwalipikado may marhay na reputasyon bako po mahabas gustong sabihon sa masunod sa 2028 magkakanararamnaan ano pa man ang dapat mong patunayan na ginulpi mo nakipirak-pirdi ka pa gustong sabihon habo talaga yung tao si Police Staff Sergeant Merx Lobendino Jr. Iguanin report ali dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Merx, come in. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat po ng mga katabay sa programang Tigog ng Barangay sa 1080 DWR Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Naging matagumpay po ang tinasang bypass operation ng kapulisan na pinangunahan ng Mercedes Municipal Police Station, katuwang ang Cam Norte PAU, Cam Norte PDEU at First Provincial Mobile Force Company ng Camarines Norte PPO ayon sa koordinasyon sa PDEA Regional Office 5 bandang alas 9 ng gabi sa Puro 4, Barangay del Rosario, Mercedes, Camarines Norte. Kinilala ang suspect na si Alias King, 24 anyos at residente ng Barangay Mamalat 2 at Ciencia Subdivision sa Riyaya, Quezon.
Inaresto ang nasabing personahe matapos na makabili sa kanya ang umaktong poser buyer ng selyadong plastic na pakete na naglalaman ng hinilang shabu or buy-bust item. Nakuha naman sa kanyang pag-iingat ang tinatayang 100,000 halaga ng hininalang iligal na droga. Ang pagmamarka, inventaryo at dokumentasyon ng nasabing operasyon ay nasaksihan ng mga mandatory witnesses na kinabibilangan ng nahalal na opisyalis ng barangay at kinatawan ng media. Sa kasalukuyan ay nasa pangangalaga ng Mercedes MPS ang nabanggit na personahe para sa kakulang disposisyon, habang inihanda naman ang kaso para sa paglabag sa RA 9165 laban sa kanya. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Lovendino Jr. nag-uulat para sa Tigog Nin Barangay. Maraming salamat, Police Staff Sergeant Merx Lovendino Jr. sa report dari dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Pasadahan taman ang report ari sa Metro Manila si kabahaging Nestor Kagitla, BOC Port of Clark at PDEA na samsam ang 7.634 million na halaga ng ecstasy o party drugs na hinaluan ng gummy candies na mula sa Brazil sa Belgium. DWGO Live Report. Kamin bilang malakas na suporta sa bisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na isulong ang isang ligtas na bansa na ligtas mula sa banta ng illegal na droga, ang Bureau of Customs Port of Clark sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Airport Interdiction Unit ay naharang ang isang parsela na naglalaman ng ecstasy tablets o party drugs na nagkakahalaga ng 7.634 million na nagmula sa Brazil, Belgium at dadalhin sa Quezon City. Ang operasyon ay sinimulang kasunod ng impormasyon mula sa PDEA hinggil sa pagpasok ng kargamento. Isang K9 snipe test ang isinagawa ng customs examiner at mga operatiba ng PDEA na nagbunga ng mga positibong resulta para sa mga illegal na substance na nag-udyok sa isang buong physical na pagsusuri sa parsela at natuklasan sa inspeksyon ng 7 kahon na naglalaman ng gummy candies na may kabuang 4,491 tablets na pinaghihinala ang ecstasy o MDMA. Isang warrant of seizure and detention ang inilabas laban sa shipment para sa mga paglabag sa Section 118G, Section 119D at Section 1113, Paragraph F, I at L ng Republic Act No. 10863 ng Custom Modernization and Tariff Act kaugnay ng Republic Act 9165. Binigyan diin ni na Customs Commissioner Bienvenido Bien Rubio at Port of Clark District Collector Jairus Reyes ang patuloy na suporta ng kawanihan sa pambansang kursada laban sa droga. Ang matagumpay na pagkakasamsam na ito ay isang patunay ng pangako sa pagpapatupad ng intelihensya at proteksyon sa hangganan ng bansa sa ilalim ng patnubay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy tayong magsusumikap sa mga agresibong hakbang laban sa pagpupuslit ng droga at kagalingan ng mga Pilipino. Mula sa Bureau of Customs, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat, Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, igwa na kita nin 12 minutos antes mag alas 7 nin pagkaaga. Alas 7 po ang DWRL Barita alas 7. Sige, so sabi digdi pumili na po kita gabos nin mga lideres na pwede niya tong pagkatiwalaan. Ta kasi, alam mo, mayor, governor, congressman, doan congressman, sa totoo lang,
ora naman talaga sindanin kuan eh. Ora naman talaga sindanin pudir na sinda puan magkapot kan mga programa. Kaya lang yan, tas sinda nagigibo kan nagpo-program kan kwarta, nagigibo ninda yan. Isip ining so ayuda akap mga ining mga ano yan, financial assistance, educational. Alam nindo ining mga bagay na ini, sa totoo lang day man digdi makakadilin siya unless otherwise na yung DSWD magpirmanin ibang tao, pero kay puhanin mga papeles eh. Ining akap tapos kwan, ura man talaga ini, sa totoo lang, ura man ininin, ura man talaga ini sa totoo lang, ako makapagdaram, nata, kasi, may, so aki ko nakapagkuaman dyan. So gustong sabihin, kung obserbaran mo, dahil lang sa maigpit na proseso, day man talaga po in fairness, sa mga nagbusol kaan, day man talaga po nangyayaring kalukuhan. Nakakatabang man talaga because, sabi nga ni po, kung kulang kang pang tuition, 10,000 man bagayan, ipinagtatao. So, dakula ang tabang talaga. Dahil man makukuayan kan sarong politiko, lalo nan akap, nata, yung mga beneficiary, iyo po ang nagkukua, alanganin man na, alimbawa ako ang beneficiary kan akap, tapos, pakapirma ko duman, pakasubmit ko kan sa kuyang mga requirements, tapos kukuaon kang politiko, dahil man po, dahil man talaga ini. Kaya lang, ining akap, tabi, ining akap partikular, nagagamit ini kan mga politiko, tabi, tapos ining educational assistance, tapundo, alimbawa, pundo kan politiko, sa pagi kan DSWD, ini po nagagamit kan politiko, para sa sendang personal gain. Interest political po. Ini ang totoo. Kasi siyempre ikatinawan o ako nga tinawan nga kan kuan, nakakuha nga ako sa akap, kasabay ako sa lista because kan sarong grupo, kan sarong politiko. O di may utang na buot ka naman bagagon yan. Pero remember po na yan ang kwartang yan, bako man yan sa inda, sa gobyerno yan, ali dyan sa tuya. Di ba? Di ka mong dapat na ipagkuan dyan. Do, siyempre dapat na magpasalamat because sa efforts. Pero bako yan po bako yan po tabi rason tangani na ibuto na nindo siyan sinda tatinawan ka mo, bako yan rason pumili kita nin matanos na leader. Yan ang pinakasimple pag di kita nagpili nin matanos na leader, tabi kitan makahirak pag abot kan oras eh. O tayo yan, mabawi, madilin siya, kita, paano kita? Bata na bansagan ng Pilipinas, ayuda capital of Asia. Pero sa totoo lang, dahil man kita dapat na madagit because talagang nangyayari. Kung mataram ka muna, dahil nga nakatabang, dahil po, sala, nakatabang iyan. Kumbaga, sabi nga ni po tabi, band-aid solution sa mga tawong nagugutom, sa mga tawong nangangaipo, that is band-aid solution. Pagkatapos, wala na. Di ba? So, yan ang issue talaga dyan, nga totoo. Wala man po yan. Andi din siya kan mga politiko sa project. Iyan ang grabe, mga flood control, kung ano-ano pa po tabi. Iyan ang grabe talaga. Sinda ang contractor na, sinda pa po tabi yung kung bako man sinda, 30% ka dyan, oy. Binabalik si Nestor Kakitla, high-grade na marijuana mula sa Arizona, United States, na nagkakalaga ng 1.633 million. O, hindi, bako pala. Oni. Busy Port of Clark at Pinaya. Saan ito? Sikat. Ay, tama. Let ko na. Aday man na kuan. Okay, sige. I-resend na naman. Resended man. Day na. Okay. Day na da. Okay. Yan. Aliyon to na ini.
Gawin na lang kita nin 6 minutes bago po mag alas 7. Dapat lamang kita duman sa tuyang pinadidiscuss. Okay, bagaan sa kuyang pangapudan, pumili kita nin kuan. Pumili kita nin leader na pwede tang mabaragan. Pwede tang pagkatiwalaan po. Bako na leader na pipiliun ta na garo po so shoplifter. Pag nakakuanin timing, minaikit sana. Shoplifter minaikit sana po. Iyo po yan. Dahil na kita magpadarakan kung ano-ano pong mahamiso na mga taramong kan. Simple election ko yan. Alangan man na mataram ka. Iboto nindo ako. Tapag ako ng gana. Magkukurap ako. Haabason ko ang pondo. Nindo. Saka. Dahil man kimataram ka. Pirmi nang masira mo yan. Sa kuya gabos. Ang project. Di ba? Do, ining mga bagay na ini, day man ini pagabot sa legal battle. Day naman po tabi talaga matalab. Why? Because day man in ebidensya. Pero, tangkot baga ebidensya, physical evidence, may mga resibo dapat. Pero po, sa korte kan publiko, that is public opinion, talaga po na ipig-crucify na kamo. Ilinubong kamong buhay na. Naday man kinuniniwala na saro kang dakulang politiko na nagyaman ka, naday ka po nagdidinsya, naday ka po nangabas. Sasabihin ka man na, oy, mayaman nga si kun ano. Pero nga mabason man. Iyan ang day ka munin kuan. Mga politician po tabi, day ka munin, ano ba yan? Day ka munin depensa dyan. Sa court of public opinion. Lalo na kan mga marites. Day ka mong depensa dyan Inakusaran ka mo, convicted na ka mo. Sa korte, inakusaran ka mo, kinasuhan ka mo po tabi, actually, pag kinasuhan ka mo, konsiderado ka mong inosente pa. Until proven guilty. Pero sa court of public opinion, ako, pag akusar sa indo, kinosipay na ka mo, guilty na tulos ka mo. Kaya lang, santusin na, pag-abot ka ng oras, pag nagtaon na naman yung kwarta, nakiling na naman kita. Duman sa mga Herodes, kiling na naman kita. Mura kaya duman, nagtaong bagas, nagtaong ngayon in 5,000. Duman na sayang kita. Pero inot pigsautan ta na maabas. Sayang kita maduman. Kaya baga sabi ko sa indo, ngunya na eleksyon na ini, pwede ba na magimata naman kita? Ang sabi ko baga sa indo, ang kwarta, ibibulsa lang. Day ka mo matakot na tinawang ka mong kwarta na day nindo iboto sa kandidato. Why? Kasi, day man ka mo mahiling kung day nindo binoto. Pandua, kung dumanong ka mo kan leader na day man nga binoto, day nindo sa kwarta, o di sumbog nindo, o di nagtaon ng kwarta, tawan sa Comelec, digdi ka mo sa kuya, tebang ko mo sa Comelec, reklamuhanan, maski kandidato, may kandidato ngayang nagtaonin sang 14,000 sa sarong leader, dahil pinanaw kang leader, dinuman kang kandidato, dahil mo tinaw, tinaw ko ngayon, natami maginibuso kandidato, ikon ireklamo ka, na nagtaon sa kuya, para bako narimati ka, ang politiko, raman kinaginibo, kung ididulag kang leader, o so tao pang simple, dahil man kamukaan, alam mo, ako botante, tinawan ako ng 10,000 o 5,000, iboto mo nga niya ako, dahil man may hiling ko, binuto ko siya. Dahil man may hiling. Tapos bako nindo sala na nag-receive ka mo, nata itinawsendo Nga nagagad ka mo. Itinawsendo. Dahil man ki politiko na mabawi sa indo kaan. Dahil man ki politiko na makaso sa indo kaan, nata inot siyang madadali, ta siya po tabi, so nag-bribe sa indo. Diba? Inot siyang madadali. Dahil politikong gusto po tabi na makasuhan because of that. Na disqualification yan.
Kaya ang pangapodan ko sa indo, pili unindo po, sumatalo sa leader. Kung nindo ibong-ibong ang kwarta, bulsa ha. Bakalan nindong bagas. Bakalan nindong karnita mahalon. Sus Mariosi po. Dahil pagparatarakuta. 1 minuto antes mag alas 7 na. Alas 7 ang DWRL, Bareta alas 7.